Karab. Bak lamiet nyan beugleh rumoh mamandum, nyang tugaih jih cuma WC ngon dapu. Magun ngon rhah bajée. Peue beda teuma gubunur ngon keuchik di Aceh nyan? Peue tugaih awaknyan? Pajoh gaji, peuteupat surat, peuteupat KTP, meunyoe na urusan ureuëng Aceh, meunyoe na ureuëng maté, ya mé ureuëng maté saja. Ya tanom. Ha? Pat na peureudée bak ui, disebée ju inan. Ha? Di nanggroe kafé di Eropa tu nyan, teumpat tanom ureuëng nyan pih indah that. Sigohlom that tanom ureuëng chik lom meuninggai di Norway kan. Ha? Mamandum bansa dan kon ureuëng Islam ijak, jak peumulia karena ka keuhilangan sidroe manusia. Dan pemerintah jijok péng-péng lom. Di geutanyoe payah tamutang yah teumaté. Ban jeuet tamé ambulan ka 700 ribée. Ureuëng teumanoe, mamandum payah bayeue. Trok bak doa payah tabayeue. Trok bak mé lam uruek tanom payah bayeue. Nyang trok jak jaga kubu lom. Ha, kon trok beuet sinan lom payah tabayeue. Pokok jih lheueh meuninggai ureuëng di Aceh nyan. Peu kheueh di Indonesia, teudong utang di Arif Family. Amdeh jih bayeue keu aneuk yatim nyang tinggai nyang maté yah. Nyang hana jak bayeue utang lé. Meudoa malam phon. Geupajoh eumpeuen inan ngon musalop. Ureuëng nyang po rumoh hana geuteupeue geujak mutang. Peuhi lé. Seudangkan nanggroe kafé nyang kon Islam, ipeumulia ureuëng meuninggai, ipeumulia ureuëng udeb. Dihargai ureuëng nyang meujak-meujak. Tapi di Aceh jipoh. Maka lôn tanyong peue agama ipakée awaknyan. Dan di kiai-kiai dari Jawa didukung lom. Algojo TNI nyang poh ureuëng Aceh. Dibeudah apa-apa Aceh nyang meunan teungku didukung lé iuem lom. Nyang koh takue ureuëng Aceh, nyang jieb darah ureuëng Aceh, nyang rumpah tanoh Aceh, nyoe uroe nyoe ka deuh peuet-peuet pulo. Nyan meunyoe meunurot lôn nyan. Nyan filem awai puta saja. Karena di Jakarta dihadapi berbagai gejolak, krisis inflasi, tentang global, tentang Pertamina dikorupsi, macam tu kejadian. Ya peue gabuek iho Raja Ampat ipa ka dikrok di peuncu keindahan alam dunia lagée syurga ipa di Papua. Dipancu di Aceh, peulom nyang di Kalimantan, hana soe peugah uroe nyoe Kalimantan ka habéh jeuet keu abeuk dum, ka jeuet keu laôt lom darat nyan. Icok di kuah batu bara, hana soe peduli. Maka tugaih bansa Aceh menyelamatkan Aceh, mulai dari bumoe, lat batat kayée batée harôh tapeuseulamat. Hana taharap bak lamiet nyan jih keu jak peuseulamat rumoh geutanyoe, peuseulamat WC jih, ka tugaih WC dari pajoh gaji. Empat. Jadi meunyoe penjajah, barangkapeue penjajah jeuet, pendatang haram, hana urusan jak peuseulamat nanggroe geutanyoe, jak mita péng keunan. Lagée ureuëng Aceh jak u Malaya, na jak peuseulamat Malaya ureuëng Aceh? Hana teungku, paléng sidroe-droe kan. Tapi jak krok keudeh, nyoe kheun bahasa geutanyoe jak meurantau jak klok. Jak klok. Ampôi klok. Peue beda deungon Jawa jak u Aceh keu jak klok jih. Phom teumé tanoh pre, rumoh pre, lagée transmigrasi, listrik pre, éh pre, di maneuk pre. 2 thon ditanggong. Beudôh teuh Teungku Aceh. Hah? Hai lôn hana tanoh ku, meunyoe ka bi rumoh pat kupeudong. Di Jawa hana, 2 hektar iteumé langsong. Nyan na nyang tanyong lom, pat bukti tanyoe ijajah. Nyan iteubiet lam babah bijéh Aceh. Khuap ka peuduek bak muka ai. Ka jak lé bak kecamatan nyan bendera ureuëng Aceh. Peue teuntra Aceh nyan. Mata hana ka teupeue KTP nyan peue. Nyan ikheun lé si Boy Hakim. Kayak teumah kleueng tinggai ulée. Kan cukup lucu, kan lucu ya, Aceh. Nyang jak beuet ka habéh kitab jak beuet, meuthon-thon maté di nan di dayah, hana iteupeue sapeue peue kejadian. Seakan-akan nyang dianggap nyan ék manok, rhot ateueh ulée, hana iteupeue bom jih. Iteupeue sagai sampai rumoh ka jeuet keu laôt. Nyan tapreh-preh ureuëng Aceh nyan jeuet keu laôt nyan mandum. Lé kiban geubi bala lé Allah geubi tsunami. Meunyoe model ureuëng Aceh lawét nyoe nyang hana ipeduli lé tentang kerusakan alam, erosi, populasi, polusi, macam-macam kejadian. Ha, ikoh kayée hana soe peduli, dicok meuh, dikueh inoe, ikueh ideh. Ka habéh jeuet keu Kumpung tikoh dum rata gunong di Aceh nyan. Tikoh dua boh katéh manoe nyang meujak-meujak idukong lé Fir'aun, Fir'aun blah di laôt. Habéh, dan cukup sedih di ketika singoh. Habéh umu geutanyoe, aneuk geutanyoe hana jiduek lé Aceh. Ha? Peulom ilot teumawé nyan. Lôn ka lôn peugah padum-padum uroe, padum treb. Limbah nyang ithom lé Exxon Mobil trok uroe nyoe hana ipeuteupat. Nyan jeuet bak tamé bak mahkamah internasional Amerika ngon sipa-i. Bak ho ka thom limbah nyang kacok 47 thon kacok minyeuk di Aceh. Kondensat jih ho kamé. Limbah daripada pabrik-pabrik minyeuk kami tu. Nyan na geuteupeue. Jadi, Ayah Hasyim nyang mulia, lôn peujeulaih nyoe hanya sebatas ringkas, tapi nyoe lôn peujeulaih seudetail jih. Jadi, struktural kekuasaan, mulai gubernur sampai keuchik, mulai DPR RI sampai DPRK di Aceh maupun di Aceh, nyan hanya sebatas lamiet pajoh gaji bak gob. Ijih han jeuet jak peutupat provinsi nyan. Sabab meunyoe dikarat that, peue ikheun? Hai, kah pajoh gaji bak lôn, eh? Persis lagèe Ayah Hasyim geukeureuja bak saboh warong. Ikheun lé toke, hai, le that kapeugah haba, keu kapajoh bu leubeh kon aju. Hai kapajoh, kutiek keuluwa, kupecat kantor laén, dek. Ujong-ujong jih, kekuasaan tirani, kekuasaan bertangan besi, kekuasaan algojo akan berbicara di Aceh nyan. Teungoh watèe dipeugah haba ateueh nyan, ka keu lé ureueng peugah haba. Ka basok, ka beukheun, ka beusoe batuk peugah haba. Nyan barô takalon. Ilôn lôn harab bèk lé beureutoh beusoe batuk nyan di Aceh. Beusadar Prabowo, talakèe doa ngon uroe malam, beusadar teungku-teungku di Aceh, geujak jak peugah, "Hai Prabowo, ka teubiet keudéh di Aceh." Nyan pih ka tawakah, bèk ka karat haba Soekarno, Soekarno lheueh peugah ka lheueh jih pih ka maté. Dan seulama 80 thon di awak kamoe nyoe cukup menderita. Hana meuteumé jak u blang, ka peugöt nyoe, ka peugöt jih. Persis lagèe geutanyoe duek lam rumoh tikôh. Peuhi ka lom. Lôn kira ka cukup jelas keusadaran saboh bansa, keusadaran saboh negara teucipta nyan karena ureueng-ureueng nyang berhati nurani. Ketika manusia nyang hana lé berhati nurani, terjadilah penindasan, kekejaman, pembunuhan, dan perampokan dan penjarahan. Nyoe nyang terjadi di Aceh nyan na kheueh akumulasi dari akibat manusia serakah nyang trok u Aceh nyan dan dibantu lé bijéh-bijéh Aceh nyang serakah nyan. Ya Allah, ya Tuhanku, doa lôn neupeutrok. Doa bansa Aceh beuneudeungoe, ya Allah. Ureueng Aceh nyan cukup terianiaya uroe nyoe. Beuneudeungoe, ya Allah. Beubagaih musnah keu bansa murka nyang cukup serakah nyan di Aceh. Hana yum darah dan nyawöng bansa Aceh uroe nyoe. Dimeudoda ateueh darah dan nyawöng bansa Aceh, ya Allah. Neupeujiôh keu bala bagi bansa Aceh, ya Allah. Meunan dilèe teungku Ayah Hasyim nyang ulôn peumulia dan rakan-rakan laén nyang deungoe haba lôn. Semoga Allah akan geudeungoe penderitaan dan penghinaan dan kekejaman manusia di Aceh nyan. Insya Allah. Meunan dilèe, jeuet tadiskusi. Tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman. Kiban, Yang Mulia Teungku Hasyim, ka marah? Jeulaih, jeulaih that ka. Ka jeulaih. Ya. Jeulaih, jeulaih that ka. Ka jeulaih. Ya. Lanjut. Jeulaih, jeulaih that ka. Ka jeulaih. Gèt, terima kasih Yang Mulia Teungku Agam Ataullah, luar biasa. Lakèe meu'ah lôn lam kegiatan bacut. Guci Mawa, silakan. Nyoe ka na poin nyoe. Silakan Guci Mawa. Lanjut jih lé siat, bah lôn simak lé siat beuh. Ya, Teungku Erdian, silakan Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe syukur keu Po teu Allah Rabbul Alamin. Seulaweuet dan saleuem kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada dan sahabat, dan kepada para ulama. Nyang lôn tuan hormati gurèe-gurèe lôn banmandum nyang na dalam room nyoe. Seumoga geutanyoe beugeubri seuhat uleh Po teu Allah. Amin. Nyang lôn ingin tanggapi bacut dan tabi thèe keupada bansa lôn nyang mulia, bansa Aceh banmandum, geutanyoe bèk teujebak deungon framing-framing nyang dilakukan oleh antek-antek Indonesia nyang na di Aceh ataupun di pusat. Karena awai pernah beredar isu nyang bahwa sarong jaroe Indonesia, bahkan lôn deungoe ngon keutupông lôn sendiri dimè isu nyang bahwa jipeubrok wali almarhum Hasan Tiro watèe nyan. Pakon wali geujak lakèe merdeka bak kaphé keudeh? Ban keupeue ka lakèe merdeka bak kaphé? Berarti framing supaya geutanyoe nak tabenci keu gobnyan. Kemudian jinoe ka timbul isu nyang bahwa untuk dipeudong saboh organisasi teroris di Aceh. Nyan tujuan mandum untuk dipeugagal tujuan bansa Aceh bèk meurumpok sokongan politik dari dunia internasional. Kemudian singoh, persis yang terjadi kepada Abu Sayyaf singoh, yang terjadi kepada Khadafi Jalani. Tentara asing singoh akan dihôi lé Indonesia, singoh akan dikeupong geutanyoe Aceh, singoh akan dipoh teungoh gleh singoh. Indonesia poh geutanyoe, tentara asing singoh dijak poh geutanyoe cit. Nyan ban nyang mulia mandum. Maka jih geutanyoe harôh hati-hati nyan. Nyan musoh mandum. Framing musoh untuk dipeuhanco peujuangan bansa Aceh uroe nyoe. Nyan ban, karena jiteupeue peujuangan bansa Aceh legal dan disokong oleh dunia internasional, walaupun hana deuh. Nyan ban, karena ramé bansa Aceh, walaupun hana geupeugét lé untuk Aceh uroe nyoe, nyang dibi suaka politik u luwa nanggroe. Bermakna geutanyoe disokong, dilindungi. Lé nyan peue nyang teujadi uroe di Thailand dalam peujuangan Patani, selain daripada pulo, pulo diketuai oleh Kastari Mahkota, sama lagée geutanyoe ASN, LNF cit, diduek di Sweden. Kemudian na cabang laén lom dimiyueb daripada nyan, na keulompok laén lom dipeugét teroris. Maka ya nyang kureueng meurumpok sokongan daripada dunia internasional. Bahkan dalam UNPO pih awaknyan jareueng deuh takalon. Nyan ban nyang mulia mandum. Lé nyan uroe takalon pih saboh teuk teuntang pulo takalon, nyang hireuen teuk. Pakon pihak-pihak nyang ingin plah Aceh uroe nyoe dipeugah provinsi barô seungab awaknyan. Nyan ban. Nyan peunyakét mandum nyan. Peunyakét. Lé nyan takalon saboh teuk uroe nyoe teuntang pakon dayah-dayah di Aceh, dum noe bala ka di Aceh mantong seungab keudroe geuh. Nyan ubena dayah nyang meugabong dalam HUDA nyan ka jeuet keu antek peunjajah cukup brat nyan. Awaknyan ka digoreng lé NU, ka gabong ngon NU. Bahkan na gurée-gurée geutanyoe watée nyan, watée pemilihan presiden, watée Jokowi udan, geuklik ubé raya, karena nyang duek Ma'ruf Amin yah geuh geupeugah. Nyan ban, yah lôn ka geuduek kali nyoe. Mungken kusokong geuh nyan. Maka jih meuhanco that Aceh uroe nyoe. Nyan NU nyan meurupa lé droeneuh nyan didaftar bak Departemen Hukum HAM Belanda nyan 1862 nyan. Nyan bah nyan organisasi penjajah penyokong Belanda. Walaupun peundiri jih diangkat keu pahlawan. Maka geutanyoe beuhati-hati nyan. Nyang ban syedara lôn nyang meutuwah. Maka jih uroe nyoe Banser-Ansor ka geuba u Aceh lé ureuëng nyan. Ka jeuet keu antek peunjajah beutôi-beutôi. Maka dum noe bala di Aceh geuseungab keudroe geuh. Karena ureuëng nyan ka jeuet keu peunyokong Indonesia beutôi-beutôi antek peunjajah. Oh noe keuh mantong nyang mulia. Tanggapan dari lôn bacut dilée. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pat nyang salah lôn lakée meu'ah beureukat that. Memang nyang tapeugah nyoe fakta mandum uroe nyoe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jok, jok bacut jiwa. Meukalam laju bacut, Gucimawa. Hawa na lôn deungoe droeneuh meukalam. Gét, ulôn sambông bacut meunan beuh. Ka gét. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem mulia mandum keu syedara nyang na. Lôn ci peugét tanggapan mengenai ulasan daripada Teungku tanyoe. Nyang pertama, tentang ureuëng Aceh, khusus jih kepada barisan pejuang ataupun bijéh-bijéh pahlawan nyang mantong teuingat keu naseb bansa, nyang mantong seutia kepada perjuangan nyang ka geuba oleh Allahyarham ataupun almarhum Wali Nanggroe Teungku Hasan di Teudo jameun, berarti trok ngon uroe nyoe, hat geutanyoe peugah haba, mantong na peungikot-peungikot, mantong na aneuk-aneuk murit, mantong na, peue nan kheun keuturonan-keuturonan pahlawan ataupun keuturonan peujuang, bahwa saji peue nyang peureulée geuteupeue dan harôh geuamati, geuceurmati dan geuingat lé bansa Aceh, supaya bansa Aceh nyang na uroe nyoe, terutama garéh peujuang nyoe, bijéh pahlawan nyoe bék teupancéng deungon ideologi nyang akan dimé lé musoh khusus jih keunan u Aceh. Terutama sekali masalah teroris ataupun peugah droe nyoe peujuang Islam nyan sebenarnya jih hana peureulée meunyoe untuk bansa Aceh. Nyang tujuan bansa Aceh uroe nyoe adalah untuk peumerdeka Aceh nyan. Jadi elemen-elemen nyang akan dipeugét lé gob, nyang ibi ideologi lé gob, lagée teroris nyan, nyan adak meujeuet bék teupancéng ubena ureuëng Aceh, dari ujong timu sampai ujong barat, dari ujong tunong sampai ujong barôh keunoe. Nyan bék teupancéng sagai, kareuna nyan meurupakan saboh seunjata nyang akan tapeubeureutoh keudroe teuh. Saboh seunjata nyang cukup beubahaya keupada bansa Aceh. Nyan, jadi bék na istilah-istilah jih nyan pasukan jihad teungoh di Aceh, pasukan teroris, pasukan nyoe, pasukan jéh. Kareuna ubena pasukan nyang beunama Islam ataupun syiar ataupun jihad, nyan adak meujeuet bék na bak ureuëng Aceh deungon lambang-lambang ataupun bendera-bendera dari luwa nanggroe. Kareuna ureuëng Aceh nyan adalah ureuëng Islam, bansa nyang geupeu syahadat, bijéh nyang geupeu ucap, Islam hana Islam ureuëng Aceh ka dithée lé donya. Jadi bék teupancéng deungon ajaran-ajaran barô, lagée meuseu Habib Rizieq nyoe jéh dumpeue nyan bék teupancéng. Nyan adalah saboh keuleumahan bagi ureuëng Aceh. Ya, jadi deungon nyan contoh jih, bék lagée neupeugah bunoe di selatan Thailand ataupun na pulo sinan. Jadi geutanyoe ka teubukti daripada indatu teuh jameun, ureuëng Aceh nyoe hana teupancéng deungon agama, hana teupancéng deungon jihad-jihad nyang peue nan kheun nyang membahaya keupada ureuëng Aceh. Contoh lôn peugah, dalam dunia internasional, Aceh nyoe ka diakui, walaupun ureuëng Islam di Aceh nyoe kon Islam radikal, kon Islam fanatik, kon Islam nyang ganas. Ya, sabab teubukti, óh watée Belanda ilakée recognize bak Kerajaan Aceh beumerdeka negara Belanda daripada 13 boh jajahan Spanyol, bak thon 1602 Aceh geukirém duta keudeh u Belanda, u nanggroe kafé, walaupun meuseureuban duta Aceh, teutapi ureuëng Aceh nyoe adalah ureuëng panyang antena. Nyan jameun bak thon 1602, Teungku. Jadi inoe tinggai ureuëng Aceh nyang ka jameun modern, nyang ka na talipon ka jeuet geupeugah haba u luwa nanggroe secara live ataupun secara room lagée nyoe. Nyan peukara-peukara peue nan kheun teroris di Aceh bék teupancéng. Sabab peureunah na nanggroe-nanggroe nyang teupancéng deungon teroris, mandum awaknyan hanco, teumasok lagée ISIS di Syria, nyan lagée Kurdish nyang na di nyan, teumasok nyang na di Palestin, mandum awaknyan hanco. Tapi alhamdulillah, beureukat doa-doa indatu teuh geutanyoe trok ngon uroe nyoe, na ruweueng keupada bansa Aceh, baik masa peujuangan wali jameun dan jinoe nyang na taeu meulalui ALSMF, na teumpat di donya walaupun di dalam nanggroe-nanggroe kafé. Kareuna nyan jiteupeue lé gob bansa Aceh nyoe nyang agama Islam hana radikal ataupun hana militan ataupun hana teroris. Nyang kareuna dalam Islam ureuëng Aceh geuakui keuseulamatan agama laén, dan apabila na agama laén geulindungi di Aceh nyan. Maka di sabab nyan, sigoe treuk ulôn tuan bithée ureuëng Aceh nyan neuelakkan ataupun seuneujroh-neujroh jih bék teupancéng deungon ajaran-ajaran teroris nyang akan jipeutamong singoh lé musoh, baik Indonesia maupun luwa nanggroe. Teutapi Indonesia peureunah gagal jameun, óh watée lakée bak Interpol dan dimohon keupada PBB bahwa GAM nyoe dicap sibagai pasukan teroris. Nyan peureunah ilakée lé Interpol, peureunah ilakée bak Interpol oleh Indonesia untuk diyue drop, diyue adili lhée droe peumimpin Aceh masa nyan, Teungku Hasan di Tiro, Malik Mahmud dan Zaini Abdullah. Nyan ilakée supaya Sweden diekstradisi ataupun dikirém u Indonesia dineuk huköm berdasarkan huköm Indonesia. Nyan peukara nyan Teungku Agam nyang leubeh teupeue, dan gobnyan individu nyang berperan masa nyan. Jadi, bak masa nyan, donya internasional hana diakui di Aceh nyan saboh gerakan teroris. Mungkin ukeue pih, apabila geutanyoe berhati-hati, peunoh keusadaran, taelakkan ata nyan bék terpancing, terutama sekali di Aceh, dan jeuet neupeuingat syedara-syedara, rakan-rakan dalam perjuangan, kaum-kaum nyang toe nyang rapat, supaya geutanyoe bék terpancing dengan keadaan teroris nyang akan dipeulaku lé gob singoh. Nan keuh ilée siat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Melbro, Teungku Meulaboh, meukalam siat. Hawa lôn deungoe Teungku Bro na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunoe jaringan. Jadi kiban tapeugah teuma nanggroe teuh lagée nyoe, jadi hék that bak tapapah, bak ta-set, bak taarahkan pemikiran ngat meusaboh, beuditeupeu droe jih geutanyoe bansa Aceh pernah berdaulat dan merdeka. Uroe nyoe bék jeuet keu namiet. Nyoe susah that uroe nyoe nyang teujadi bak nanggroe nyoe. Karena peukon? Dibuat ketakutan. Ya, dipeugét ketakutan yang luar biasa, intimidasi, apapun nyang tapeugét pergerakan, walaupun ka lakée idin, tetap. Kemudian hanya ureuëng yang menguasai undang-undang yang hana that berani diintimidasi. Dan ketika uroe nyoe na aneuk nyang beugawai, ya kan, na proyek bak pemerintah, na kehidupan nyang bergantung bak pemerintah, nyoe luar biasa uroe nyoe. Bak pemerintah Jawakarta. Nyoe luar biasa, hai tip. Nyoe keuh lah pola pikir, mindset-mindset nyoe yang harus taluruskan. Dengan doa sama-sama geutanyoe, dengan sama-sama geutanyoe, ya, saling bahu-membahu, supaya geutanyoe Aceh nyoe beumeusaboh, ya, beuteupeue droe, ya. Lagée nyan menurut pendapat lôn, Teungku Makmur. Lanjut. Terima kasih. Terima kasih yang